Halo guys, kembali lagi channelku Maaf Gaming, dan saya akan mengajari kalian untuk memakai cheat di game Survival. Pertama, kita download dulu gamenya. Dan ini cari Survival. Kita download guys. Oh guys, kita bisa bagaimana? Tunggu guys, nanti saja kalau ini kakakku lagi mendownload, jadi mohon tunggu saya. Gak apa-apa kan? Kita nonton aja guys, nonton di YouTube. Cara nonton YouTube cara memakai cheat di Survival dengan aplikasi yang bernama Lucky Peca. Coba ini guys, kita lihat guys caranya sambil kita menunggu menontonnya kakakku. Coba kita kasih cepat guys, cepat. Oh gitu guys. Oke guys, kita pakai cara lain juga, bisa kayak punya kalian mau mengikutinya bisa juga. Oke, jangan lihat guys. Aduh guys, kalau penanya cukup guys. Banyak kita lucu lek kamu selesai. Makasih. Setahu juga. Dah.